Diphu Rongchingbar Ward number 11 Ramsing Bey arong along Than Rongker karkli mesen pen kapejut. Nijang Karbi Anglong Rongkuroi Rongbarim Honsing Ronghang arong along ta Pirda Than Rongker karkli mesen pen kapajut. Mukairam ahavar ongdung Thengjangthu athengpi arong akele kanghu kilit thu. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Diphu Medical College and Hospital adung Rongchingbar Ward number 11 Ramsing Bey arong along Than Rongker karkli mesen pen kepachun pon abirta KAT News asai along birta nangpale. Rongchingbar Ward number 11 Ramsing Bey arong lake arta ningkan 30 soselo. Lapen adon 100 sose arat do. Kecheng aningkan pen Than Rongker arkli bongbang bom pen pining aningkan sitame Arkoi niphai 5 arni mesen pen Than Rongker karkli paman pon. Bangso along kurusar mate ase karkli atum lake Hemphu ase Babu Bey, Diphu athan Joysing Bey, Inglong Kiri Kangbura Teron, Lokhi achekema Joysing Bey, Longri chekema Monsing Killing lapen Long ahi-i Rensing Enghi atum pensi arkli pon. Vomut vokan ta mesen lapen pining asengkan mesen pensi dampo pusi kurusar atum pen pachini. Rong ke abarim lo seta Rongker seat mate hemso avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangpivek tha pusi hadak arat pen kachiningri pon. Ningkan 24 labangso pining Rongker aputhak karkli anilo. Lasi non amat ke nelitum pini akurusar nanglitum aphan kechengsi pachinipo. Alangli Joy Bey, alangli kurusar Joy Bey lo. Lapen puthot nelitum la kurusar alangli Kangbura Teron, alangli lo. Lason thakthaksi nelitum along dolang Rensing Enghi, alang ta kurusar lo. Pen Monsing Killing alang ta kurusar lo. Lapen nelitum along asar dolang alangli Babu Bey. Lake ar-i ko. Ar-i ko abang lapen pu alangli abangke lake Borwa lo. Lasi non labangso along pini nong ketheklong ateng le putangte lapen ladak kedo kadokave mekar do-an lo. Lasi pini non ateng le putangte nelitum labangso a pining karkli pon abang lapulo ar-i mate Hemphu Inglong sida lapen Diphu than lapen lason thakthaksi Inglong Kiri di. Inglong Kiri ariso bodi. Oh, ariso. Lapen lason thakthaksi ladak dolang. Charchung chakchar. Charchung chakchar anam Diphu. Lapuson thakthaksi non hala pilo pupo. Ar-i Diphu. Lake puel. La kalilo ar-i ke lake Hemphu lo. Hemphu puel lake. Non hala Inglong Longri, Longri chekema. Lokhi chekema. Lokhi chekema. Longle-i. Longle-i. Lasi non kedamtang Longle-i abangke non si arti la. Ta non la kadokave karkli tang abangke nangtum Ruma la ke. Par-i par-i si dolo. Lapen non ko mesen par-i la. Par-i la lapen la hanvi ta ar-i prat mesen. Lasi nelitum hoi, nanglitum aphan nanghang apot, nanglitum aphan kechengsi, nanglitum aphan churolo. Lasi non kevangji aningkan abangke, nelitum ladak Rongchingbar arat atum ta kadokave mepun me-et pen doji pusi, nelitum ta ning theparlo. Arnam atum ta pini a CRP ateng lo pura pen mesen pusi ning theparlo. Lasi ne kevangji arni anta ladak nelitum Rongchingbar pen chenglok, lapen ladak la kadokave Karbi Anglong arat atum ta ingsamjin pen kedo longji aphansi Arnam aphan ta ansosi ahirjume than pon longle he. Non kevangji la aron bari chingrum pu alam aputhak. Non tarik 8 pen doji Arkoi chiklo. Labangso aputhak tuva, tuve ta nelitum chingvai longlo. Lasi nelitum pen ta ladak rong isi kadokave atum ta bang ko-an ma korbong anang punji pen chenglok kachetongji arat atum aphan ta nelitum ta chesik. Chetongdunji aphan chetongji aphan chesiklo. Tum aphrang pen ta kehanghe kali, hangpiklo, Rongker adim ke along pam nangklempi nang. Kehanghe kalilo, nelitum. sarmar sarpimar, akorjang risomar ta thurpak thurpak si hangji. Sitame laso adim nelitum non puta bang arong an kelong-et, nelitum kopisi ladak Rongmarjong Rongsarthe arong, gaonbura rongsothi cho-et pen kelongledet ma labang ningduk neli, ningdukpik. Nelitum Rongchingbar arong, nelitum agaonbura ta non arnam arni man-etlo. Lasi non nelitum osomar atum si choklem. Sitame kabor-i ilitum aron jutang kedo, lason keklem kedam ke pusi nelitum bor-i. Lasi bor-i pen sitame itum pu ramphi ramso jo, lasi nelitum ke Diphu Medical College adunglo kedo, sitame nelitum kopilo kedo ke. Non ke, kepudamlo pulote longle si nangkethithupo ma, kopilo. Sitame nelitum katke, nelitum lake nangchoningri. Pini Arkoi niphai 5 arni Rongkuroi Rongbarim Honsing Ronghang arong along Pirda Than Rongker karkli mesen pen kapechun pon abirta, KAT News asai along birta nangpale. Aningkanvang ason thakthak si piningkan lethot ta rong rup mesen me-et lapen klarjir nangji pu athe pen Than Rongker karkli Rongkuroi Rongbarim Honsing Ronghang arong along mesen pen pachun pon. Bangso along kurusar mate karkli atum lake Hemphu Mukrangpi Rasinja, Hemari Ronghang pensi arkli pon. Lasonsi longri sarpo Dhonsing Ronghang, Thoya sar Rensing Timung, Ronganglong athan Honsing Ronghang, Dongka sarpo Mojari Ronghang, Dongka amei Borsing Timung, Panichok Horen Ingti, Kumbir Honsing Ronghang, lapen Murti Horen Ingti atum pensi arkli pon. Vomut vokan ta mepik lapen pining asengkan kangthim ke mesen pensi dampo puta kurusar atum pen pachini. Bangso along kebi kethe aklimangphar saru sarhang riso ejang lapen penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Non nangkeleji ningkan 50 kechok Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut mesen pen katalon pon thekji aphan lapen kachepatedun atum aphan ta mesen pen chepatedun thek pameji aphan bangso Pirda Than Rongker karkli along hirjume hangpon rapetlo pusi rong asar Honsing Ronghang pen pachini pon. Pini ladak Rongkuroi Ronghang Rongbarim arong pen Honsing Ronghang pen gaonbura ta neli amalo, neli men Honsing Ronghang. Lapen itum dak pining pen an, haniphu, haniphi, ba haniphu thomkep pen adin an pining an dak Rongker, Pirda Rongker adim kethik ke pining pen an ningkan 25 lo laso adim along kethik, sitame pini an ta keklem kedam lapen karkli kephi ta mesen. Chuning kedamtang ason athak si arnam anjir nangthan pen pining abang ta itum kethok kejir kardom kardi kodok ve me-et lapen pini la mekar don suri, mekar don pharo aphan lapen mekar don suri, mekar don pharo dak aklim do, angphar do, kebi do, kechi do, pinso do, arlo do sitame la ningkan kangthim ke keso ke-un-e aphan ke matha nangne pusi ne la nerat nedet lapen nemekar aphan lasi kethan. Lapen laso keso ke-un-e thandet ta kalanglo sitame netum dak ke ne kachipu alam kali, Rongkuroi arong kedo sitame netum dak Rongkuroi ke ha pirthe kecheng pen arong abarim nangkeseng cheng dak helo. Lapen laso apharman si netum Pirda Rongker, Pirda kethok, Pirda kardom pen ahir kachohang, lapen ahirjume kachohang, ahirjume kachohang pen itum choklimlo, ining samjilo, lapen laso apen ha itum Karbi Anglong festival kebi pining aningkan 50 kechok along ha Diphu Taralangso, halaso along abang ta itum Karbi Riso Nimso kelun kekan arong aje ta la-an sose lun thekpo, kan thekpo pu pen itum ahirjume itum pipidunlo. Lasi neli ke lam ta nangji thek-o-elo lapen ahirjume ta kanu kipidunlo. Karbi Riso Nimso arong aje kelun kekan ko-an ma kachepate thek atum Sitame klar-et pen, klarjir pen, lun thekpo, kan thekpo pusi ahirjume ta pilo, kardom. Thengjangthu kanghua birta klangdet pen aphi ta kanghua atum kele thuparpik khangjang. Lapen keton kelang mate ingnam raikom asaikhi atum sitame kenepji aphan kachesik kachedangpon angthek avedet asonsi thekponlo. Kedamtang apor ahut penang an thengjangthu athengpi kanghua birta klanglo. Puvoiphit sitame kanghua atum kang-arji kalisi akele kanghu kele thuparpik asonsi thekthulonglo. Nijang Karbi Anglong ahenpi Hamren rongsopi pen kilometers 40 an kehelo Hamren Central Range keparlo Mukoiram Sub-Beat arlo along amat tovar akungkung karjap-prek athengjangthu athengpi ke avepinlo pule pudamdet sitame henonelo. Honthe meme lapu-an kanghu kelit parpik ke tebokhet ingnam raikom asaikhi atum lapen hadak arong asor atum amat ta kanghu atum along kacherapdun do pu meme. Atheke tovar akungkung pen amatsi lahai athengpi kapakrep theklong. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum amat ta thangnat amidu kelongdun ave. Lapen thu lahai athengpi Meghalaya anatthu aphansi ke-ongdung ale sitame pelongpon. Kopima Mukoiram arong ke ahoi mate Meghalaya state pen kachikoinot arong. Lasi tebokhet Divisional Forest Officer Hamren, Ranger Office Hamren Central Range, kalite Karbi Anglong Autonomous Council pen tongsekot sikjit lapen keprekjek asai kedeng ave pulote ahoi malom alon kedo-o athengpi thedung kanahok mate kavedetji angring thepik anlo pusi pherangke atum kahumri dam ahut birta riponlo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Karbi Aron Barim arat kedo-an aphan birta kimi. Nim isi ning isi pu athepi anpongsi non nangkeleji Arkoi achiklo niphai 8 arni Diphu arongsopi Pithe Puthe Aklam Nihang Rongkethe Sai Sports Complex mile 5 along kechengsi apharman Karbi Aron Barim Armu Chingrum Ameipi 2024 aningkan apharman paman ponpo. Labangso ameipi along world record kapemanji aphan pura lakh isi akurusar atum pen bongchin arnam kipu asai padoponji. Bangso ameipi along aluhi sarpo aman pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma chetong. Lasonsi bangso ameipi along Assam along prekjam prekjam alongri along kedo Aron Barim a-Karbi arat atum, anparta Arunachal Pradesh lapen Meghalaya State along kedo a-Karbi Aron Barim a-Karbi atum ta bongchin arnam kipu asai along ongdung arat chetongdun. Dihen amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Aningkanvang ason thakthak si piningkan lethot setame rong rup kemesenji aphan Rongker ase karkledun abirta Hanjanglangso pen pherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Adap porphai 9 apor malom dovan along an kurusar atum paledamsi arnam pharo atum aphan chepamepon. Lasonsi Hemphu Mukrang lapen Pira Singja aphan thokjir pangchengponsi ongdung athan aphan thokjirpon. Lapen vomut vokan ta mesen. Bangso Rongker karklepon along kurusar atum amen Dorsing Lekthe, Samsing Lekthe, Mayokang Lekthe, Temjen Ingti, Babu Killing, Chandru Ronghang, Longken Kro, Kehai Kro, Klim Rongphar, Sarthe Lekthe, Rakesh Teron atum pensi do-an arnam aphan thokjirpon. Kurusar atum pensi rong isi aphan arnam aphan hovang hangpipon. Lasonsi chokle me chedam me hem isi rup isi mephonji aphan lapen ningkan arjan kemesenji aphan thokjirpon. Pini Arkoi niphai pho arni Lumbajong constituency keparlo Mejung, Hemari Tisso arong SGB lapen GB atum pen paterpi ponsi aningkanvang ason thakthak Than Rongker karkli pon abirta nangli. Bangso arong 1971 mate 1971 pen pining 2024 aningkan an ke ningkan 53 an arta plengtang. Bonta labangso arong along kemesen adim karkli kaphejo adim mesen avelang. Labangso karkli along vomut vokan mesen longpon. Lapen labangso arong along kadokave pen don 50 an arat atum chetongdun. Lasonsi chodet jundet aphi sarmar risomar pen ning cheparong pura football sitame pathupon. Riso ejang mate ove kimi atum pen mo mo sita rong amen prai predet nangji pura tarpangthek mate signboard sitame sumpon. Non kecharli bom asorkar pen bang aphan ason kerap asonsi Than Rongker karkli adim mesen adim nangthikpi pu asonte ning ingsamjinji pusi SGB Hemari Tisso lapen GB atum kachiningri pon. Abang lapulo mane nelitum ove kimi atum lapen village committee pen chingvai chingsai pen labangso pathik pon abangke pini apor keme ahut lasi rong a signboard tame ingpu pajanang pulo, lasi itum ning kangsam pen, youth atum ning kangsam pensi nelitum rong asar aphan mafla ipangvet tame panong pensi iponpo pusi pangcheng ponlo. Ta pini dak SGB ningkan 53 an nangplengsi pini nelitum laso signboard kangpu pon aporman alanglitum aphanta kechoruji aphansi neli ta isi nelitum village committee lapen ove kimi chingthur pensi alanglitum aphanta eri rong asar gaonbura aphansi isi marphla bepak pipo pusi nelitum rat penta pi-ikpo pusi nanglitum aphan nangchordom iklo. Deopani MAC constituency keparlo Upper Deopani ahavar along pini niphai pho arni Arnam Langpi KSA atum pen puthot free coaching kepadopon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Laso along KSA Arnam Langpi amaiphu Nilson Teron lapen BDC Game and Sport Secretary Buson Ingti lapen Arnam Langpi KSA Office Secretary Ajoy Ingti lapen number a KSA a unit atum penta chetongdun. Upper Deopani English High School a headmasters sita chetongdunsi kachetong an a KSA atum aphan kechoro pajirpo. Lapen anparta ladak kacharlidun a-osomar api apo atum ta chetongdun rintisi thanbang lapen KSA atum aphan ta kachoro pajirponthu. Lason apor ahut inut Arnam Langpi KSA along karjap ponthip abangphu Anilson Teron alangli pen eson sonni alamthe kapachinipon alamthe arju-ik sinang. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.